Isyat for intro. Aya. Bilo. Chill ride raman tita. Sana all chill ride. Pwede lang, pulo ram siguro. Sa pump. Chill ride at si Sika oh. Puro na magula lang. Sige, padayon oh. Pinay na, minor kamay. Sige. Bilo. Hinay lang. Sige. Smooth tayo. Smooth like silk. Tulak sisyon eh. Kuwira na tita, parehara kita mong kuhan. Sige, sakay. What's up? Alright. Okay ra kanak? Okay na ko? May nang kay kawa ni Totoy ron. Ida lang Ikuan. Sige. Tulak. Ayaw, bagdula. Tigan lang. Hila, tika lang. Surbol na. Okay, ayun. Saan ka? Ayun. Wag kay may go ka sa CCTV. Kapit yung may gasos TV ba? Op. Dito. Bilo. Lalo. Aray. Bilo. Bilo. Tagan. Op. Minor kamay. Okay. Tagan. Hinay lang. Okay, pedal. Dito. Okay, bilo. Okay. May na lang, may second option. Dol, ikaw pat ka dol. Okay, bilo. Tulak. Kaupat ka dol, kaupat ka. Sige, patayin. Wala sige, kalima ka sik. Si tita, kanay mo kuhan, top 10 si tita. Good sila kayong dagan. Yun na. Lista na. Lista na ni. Lista na daan. Yan na, napasikan. Sikad. Wala na. Sige, patayin dol. Wala na nagsakit. Ha? Sige. Last na. Napay tuyok isa. Napakaisa ka tuyok. Napabaisa. Napitik ko na ron. Wala na. Ista na ika 8. Ay, kaunong dahil. Mapsa na ka Ashley Kuhan na siya, ikaw pat. Papitik. Hindi, kalimam. Kuhan to, itong nandor. Ilis nandor. No, Ikaw pat nga rin siya. papitik. Kanina, ikaw pat. Kanina. Idol, Oops. Ayun. Picture ta. Papitik ta. Gol, papitik. Paano na? Tatlok. Di ba na? Tanaw pitik. Tulak. Hinay lang. Last na. Sik, kalima ka sik. Luya tong bike boy. Hilang.